plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Grăp hrơi, ta nao Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước ayŏng adơi ƀôn sang. Eo hrơi, kơwưh hrơi. Kơ tơlơi Yuan, mă bruă Yuan, Yuan plư plač. Đa blan, đa dua blan. Ƀu hmâo prăk wĭt ôh. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta tơlơi mơ̆ng thơ, mơ̆ng dah đĭ, čang kơ ta thâo ƀuh, ta thâo mưn. Yuan ñu nao pơrai ta, ñu nao pơdjai ta ƀơi klŏng lăn, pơlôč ƀơi mơ̆ng sang anŏ ta dih. Ñu mŭt tơma ƀơi lŏn ala lŏn mai yua dih. Ñu dŏ pơ plơi pla ta. Lŏn ala pơ̆k sang ta. Ñu mă ta anŭn yơh, ih ƀuh đưm đă ră hlâo ƀing met wa khŏm tuan ta ƀu thâo lĕ nao ƀơi plơi anai, plơi anŭn. Mơ̆ hing nao ƀôn thuôt, nao Đồng Nai, Bình Dương. Tơ rai ta anai ngă lĕ. Mčah klah yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mčah pơ̆k, mčah sang, mčah ung mô̆, mčah sang anŏ. Đa đuaĭ čư̆, đa đuaĭ ƀe, đa hyu. Ơ, Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương, Arab Saudi. Lung tung yơh Yuan sĭ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tŭk mtŭl yơh. Đăm lĕ kơ plơi pla lăn dăp ngơ tih. Yuan anai čang ngă ngă, anai čang thu thu, anai čang mă mă. Pơ ayŏng adơi ta ñu ngă pô anh em. Anh em yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hơi ƀuh mơ̆ thâo anŭn Yuan lĕ anh em tih. Hơr ƀơi anŭn Yuan ƀuh anŭn, Yuan anŭn mŭt tơma anŭn ƀơi ƀăng lăm ta tih anŭn. Ƀăng mŭt anŭn amăng plơi ƀôn sang ta tih anŭn. Anai kâo ƀuh gah ƀôn mơhai hŏ ăt msĕ mơ̆n. Kơ ƀing ƀôn mơhai hŏ anai ƀing gah Vùng căn cứ anŭn ƀing anŭn lĕ kơyâo pơmŭt anai Yuan mơrai ƀơi lŏn ala ta anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh ƀing anŭn gah tơring mơhai hŏ anŭn. Ih ƀuh Yuan song ñu thâo kơ brơi mă soh. Ƀuh Yuan phat, ñu hơi tơ mă phat đĭ trực tiếp ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nao mă mrâo anai mơ̆ lŏn dŏ, ƀu Jrai ta anai ngă lĕ. Yua nit ƀôn lan kơ anai klĕ sang ta rông či dŏ mơ̆. Lĕ lŏn nhà nước yơh lĕ, đóng thuế. Ta lŏn hma ta lĕ ngă mơ̆ng đưm đă đă hlâo lĕ anŭn. Ñu hơi lĕ lŏn nhà nước ta. Ih ƀuh tui kông tui khĕ anăp plơi pla anai ƀôn sang ta. Ñu hơi trŭn mơ̆ng Tây Hòa dih, mơ̆ng miền Bắc dih. Nao mơnăn hĭ lĕ blơi lŏn ala ta mơnăn dŏ mơnăn. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ blơi đa tơmơ̆ blơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă lŏn ala ta nao lŏn đòi mă lĭt tơpai đa đòi kăn sin lĕ ayŏng adơi ta nao. Đa 100-200.000 mơ̆n, yua 100-200 triệu mơ̆n. Đa ñu tĭng lai mơ̆n tơi anŭn, thun tơi, thun mơ̆n, thun dua, thun tơi, thun mơñă mơ̆n tơi. Ƀu đa ñu kông mơ̆n tơi. Ñu lĕ prăk tơ anai, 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 anai hrăng čih. Ñu čih mă ñu mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă abih bang pran yua, bruă Yuan ngă, Yuan pơlom soh. Hơjŏ sang ta ôh Yuan pơlom. Tơdah ih đầu tư, ih ngă bruă kŏn đang hơbơi mơtơi ăt msĕ mơ̆n. Ñu lĕ anŭn hrơi anai lĕ 3.100 ñu lĕ. Mơ̆ng kia lĕ 2.800, ih ƀuh. Kơdih dong. Hai ngày lên, hai ngày xuống, ih ƀuh ñu ngă. Hơbuai kơ thâo mơ̆ anŏ thâo hă, thâo xuống kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t lĕ djơ̆ ih jăn kơ brŭ hmâo, hă djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ngă hă lĕ. Ñu lŏ čơsĭ anŭn pơ čar arăng anŭn ñu tuah tuh anai ih, tuh anai lŏn. Nao pơ arăng tơ ƀơi Trung Quốc tơ, Trung Quốc sut pơ arăng tơ, arăng kiểm tra, anŭn ngă ƀuai brŭ, ƀuai djơ̆ ê, djơ̆ anŭn. Ñu ngă anŭn yơh tơ tuah anŭn lŏn hăng tih mŭk. Djơ̆ hê anŏ, ƀing anŏ, ê hai hơi ngă ơi ƀuh yơh. Ñu ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang lah. Ơ ñu hă anŭn ngă, ñu pơhă anŭn kơ čang kơ djai anăk plơi pla ta. Ñu hơi đĭ, ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Hơkĭ mơi mơi, ba mơi mơi ñin. Nao pơkŏn dih. Djŏp kơ mơnơ̆ng yơh, djŏp kơ tak rơbia yơh. Ñu ƀu đaŏ đơi ăt msĕ mơ̆n, đaŏ đơi lĕ kơ 20.000 ñu blơi ƀu dih tơm lĕ ñu tơm čang. 100. Ñu mĭn sĭ blơi dih. Ñu ƀu Yuan ñu dŏ, dŏ mơ̆ng lŏn ala ta anŭn Yuan dŏ. Ñu tui anai sut khŏp leh ƀơi Hà Nội dih, ƀơi Sài Gòn dih, ƀơi Đà Nẵng dih. Nao ƀơi Trung Quốc dih. Pơ anai čreh bĕ ta lĕ. Ih nao pơ hma čơkăn laih, mă ih. Thu ih. Ih đăm lĕ ih ngă hma dơ̆ng, ñu tao anŭn lĕ kơ mlam dŏ mŭt hrŏm ih ƀơi adih, ƀlŏn hma ih djru ih adih. Tui ih mơ̆n anŏ tơlơi hơdip ayŏng adơi ƀôn sang. Anai Yuan mŭt plơi pla ƀôn sang mơtam anai ngă lĕ. Ƀing mă thiệt hơi ƀuh ñu đaŏ đĭ. Ƀing ih san hơi ƀôn khă tơ anai ƀuh yơh. Yuan nao mă mrâo anai ngă, gŭ kơ săk mơdê ƀơi krah sang. Gŭ kơ anŏ ƀơ̆ng, ñu mă lŏn ala ta. Anai ñu plư lŏn ta. Ƀĕ Yuan tui mơ̆ng jrao, ƀĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀrư̆ ƀu djơ̆ sa thun anai djai. Rơma thun dih, pă thun dih. Ƀĕ đái đường ñu lĕ. Ƀĕ ung thư ñu lĕ. Ƀĕ não loạn thần kinh ñu lĕ. Ƀơi yơh, Yuan ñu lĕ. Ih đưm ƀĕ lơ mơm dih. Tơmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi hơbô hơbian yơh, ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Ƀu ƀuh ôh, hŏk kơnơ̆ng kơ djă kơčŏk tơpai Yuan. Lĕ Yuan čeng yơh, anh em yơh. Ñu tơƀuh ôh Yuan nao anŭn. Anŏ hiam, anŏ yôm ih ƀơi tơlơi ƀơi tlâo tui Yuan mă abih. Keo kañ, keo kañ anai Yuan mơ̆n mă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŏ hiam anai Yuan mơ̆n mă ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbĭt ih anai yua ƀơi pơk sang ih anăp hmua ih. Anŏ yôm ih abih ƀơi lŏn ala ih abih Yuan mă, Yuan trŭn mă abih. Yuan či nao pơlom anai lơ ih đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Nao ƀlŏr ih đôč. Samơ̆ ƀing ih ƀu tin, ih ƀu ƀuh ôh, thâo krăn ôh. Dŏ lĕ Yuan tŏ, dŏ lĕ Yuan hiam. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ng hrơi truh kơ ih dah, mơ̆ng pơmčang, mơ̆ng ih mơ̆ng pơkơnang pơhlơi. Tơ anai mơ̆ng gơ̆m thơr, kâo thơr yua kâo tring gah kơ rŏng pa kăn. Kâo lĕ kâo hlăk kâo dŏ pơ lŏn tơmơ dih arăng rŭ mơdơ̆ng phat đŏng kâo. Tơdah lĕ arăng mă krư̆ čăm piêng kâo, lu ayŏng adơi đôi ƀan kâo. Samơ̆ mơ̆n čô truh Covid anai kâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng nao dŏ ƀơi kâo, arăng ngă kâo, arăng tĕo kâo, mă kâo. Laih anŭn ƀuh mơ̆ ayŏng adơi lĕ mă kiăng brơi kâo tơmŏ ôh. Tơdah đĭ tiếp xúc kâo trê ăn sĕ mơ̆ kâo đĭ ăt lĕ thăng mơ̆ abih bang arăng lă lăn tơmơ̆ dih. Kâo lĕ brơi phat trực tiếp, brơi phat kuai. Ƀing ƀôn sang djă điện thoại, ƀing ngă pơsă, ƀing ngă pơkhĭn kuai mơ̆ ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu hil čang tơmĕk tơña anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Tơ lĕ anŭn kơ dua anai ngă kơ thơr kơ ƀuh kơ triă anŭn yơh. Abih bang ƀơi lŏn ala ta dih. Ƀing ih lĕ, ih čang lĕ tơgŭ mă lŏn ala ih. Ih lĕ khăp kơ anăk plơi pla ih. Ƀu hmâo ôh. Ƀing ih hưp kơ djă kơčŏk anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan brơi lit tơpai anŭn, kơčŏk tơpai anŭn ih lĕ yôm mơak lĕ Yuan ih lĕ. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ta dŏ lŏn ala dih anai. Dŏ kơ Jrai ta anŭn dŏ čô anăk lui. Lĕ anŭn mơ̆ lŏn ala ta mă wơ̆n ta mă adih ta. Lĕ anŭn anai anŭn plư drăm kơnao ƀu peo ih. Anŭn Yuan plư ih. Anai sĭ ƀiă abih anai ngă lĕ. Ñu đầu tư ƀu prăm kơn dih. Kơ ih tơnăn anai mơ̆ lĕ. Đih tơnăn ih, mă lĕ drăm kơnao ih. Sĭ thuê lŏn ala ih. Ñu nao pơhưt ih mơnam pĕ đôč. Tơ met wa khŏm tuan ơi tha ih. Mơ̆ ƀing thâo kơđi tơlơi ñu pơmơnam pơhưt pi črao tơ hưt pi laih. Bruă Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang, kâo brơi kâo pơdah brơi ƀing ih, kâo lĕ đĭ. Lĕ ƀôn sang ta anŭn, lĕ mơak yơh hơdip hăng Yuan. Tao yơh hơdip hăng Yuan. Ih ƀuh yơh, Yuan nao ih thâo, Yuan ngă nao thuê hmai, ngă thuê mơkai ih thâo. Yuan duah ƀô̆ kơ hương ñu nao lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang, ñu plư lŏn ala laih. Ñu plư anŭn drăm gơnam ih pơanăp tui anŭn laih. Boh pơtao ih pơčơ̆ seng ih dih anŭn laih. Kơ ƀôn sang ih dih laih ñu čang nao pơrai. Ñu mŭt nao tơma nao kơ čang ĕp ƀing hlơi ngă ya lăng ih ƀuh. Ƀing ngă hlơi ngă bruă pơsat, ngă công an. Anŭn ƀuh, tơma ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ lăng tring gah ƀôn mơhai hŏ dih ngă công an, ƀing huyện anŭn, dư hưt nao Đồng Nai ƀing laih. Ƀing mlâo ih anŭn ƀôn păn ăt msĕ mơ̆n. Đơ ƀing ngă bruă pơ să, pơ să Eo Sai anŭn mơ̆n. Ƀing Ama Long hă, ta ƀuh ôh. Hưt abih, ƀing ih phê anŭn mơ̆n drŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ dih đĭ yơh Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mă drăm drăm anŭn yơh sĭ, blơi dih, blơi gơnam tam, blơi drŏ, anai dih đầu tư nao trŏn. Samơ̆ ƀing ih ƀu thâo ôh. Yuan nao pơrai, nao pơdjai, nao ngă kơ ta, ih ƀu thâo ƀuh ôh. Anai ih lĕ ƀing đaŏ kơ. Kâo lăng kâo ƀuh lu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ nanao, mơthơ nanao. Kâo kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo đuaĭ rai ƀơi anai, kâo hmâo thâo mơthơ, kâo thâo mơdah đĭ, kâo lĕ ƀing ƀôn sang thâo răng thâo krê. Ih ƀuh mơ̆ hăl ƀâo, hăl ƀiăn gah tring ta dih đuaĭ. Lăm lĕ kơ tring gah mơkŏn kơ thâo ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ reng tring krong pa ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ mơdah. Kơ hmâo lah. Thâo hră ayŏng adơi ƀôn sang, lớp 12 mơ̆ hing ayŏng adơi ƀôn sang. Đại học mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mục sư. Ƀu ƀuh ôh lah. Kâo mluk anai, kâo pơdah đĭ, kâo laĭ đĭ kơ Yuan ngă kơ ƀing ƀôn sang ta, anăp ta pla ta. Rơbih ƀing ta khăp tơdang ta, lăng tơdang ta, djru tơdang ta. Ƀing ih anăm hưp kơ djă tơpai Yuan ôh, kơčŏk Yuan ôh. Ƀu jing Yuan ôh, dŏ djă kuai phat dŏ tiap. Ƀĕ kâo pơdah đĭ brơi kơ ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi, anăm mrâo anai mơ̆ng tơ hua tơ đĭ nao anai, keo ƀơi lan tơkĕ abih mơ̆n. Ƀing sang ƀôn lan anŭn ngă tơkĕ keo kơ ñu hơi. Ih ƀuh anai ñu mơ̆n tơdrong, anăm mơ̆n. Anăm mơ̆n đầu tư brơi tơnăn. Lợi dụng lĕ anh em đôč, ngă mơjing, ngă pơmơak, mơnơ̆ng kơphê đôč. Mơnơ̆ng kơphê ih ƀĕ, ih ƀĕ đa đường lah, ih ƀuh yơh tơlôl lah, ih ƀuh gơ̆m tơlôl lah, mă tơlôl lah. Yua kơ ƀing đại đường ayŏng adơi ƀôn sang anai. Kơ lĕ đại đường yơh, kơ yua lĕ kơ jĕ hĭ jrao lĕ, pơret hĭ, pơhrŏ hĭ. Pô đa lĕ năm hĭ tơpai anŭn, lĕ lŏng nao thăng keng ñu lĕ anŭn, ih ƀuh yơh. Ƀing ung thư gan yơh ñu lĕ. Anai ƀu kơ ƀơ̆ng abih ƀah tê tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ brŭ abih lĕ. Anŭn anai kơ yua pơpă anŭn. Anai ƀôn sang ayŏng adơi ta anŭn. Đa lu lu mơ̆n, pơčar mơkŏn ăt msĕ mơ̆n. Kâo ƀuh lĕ kâo laĭ yơh kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơčar mơkŏn đuaĭ lĕ ăt msĕ mơ̆n lĕ. Lu ƀing mơthơ tơ arăng ngă. Tơ arăng, tơ lĕ arăng hil kơ ta. Anai hil ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơ̆ng thơ mơ̆ng kâo kăm hrĕ Việt Nam anai. Ñu hil mă krư̆ kâo, mă čăm ƀing yưk kâo krăn anŭn. Rŭ mơdơ̆ng phat dŏng krah plơi ƀôn sang mơ̆n anŭn. Yua kăm thơ ñu anŭn ƀôn sang. Ih mĭn lăng. Tơlơi ñu lĕ, tơlơi ƀôn sang lĕ, wơ̆t tơlơi Yuan ngă. Ih mĭn lăng. Tơlơi anŭn kâo kơ̆m tiah kăm thơ dih. Brơi kơ abih bang ƀôn sang ta khăp dơ̆ng ta, lăng ta, djru dơ̆ng ta. Ĕp dơ̆ng ta, đăm hmư̆ Yuan klin. Yuan klin trŭn anŭn anai ngă. Ñu lĕ yŭng ih đôč, ñu plư ih đôč. Ñu čơhrip treh ih anai ih đôč. Yuan ƀlŏr ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang ƀôn čar Thái Lan.